Laho pasahat pasibahen ni parumaen nami. Baen ma na hombar tusi. On ma hami sude angka pinompar ni tingkimuna, helamuna, beremuna, pahompumuna saluhutna. Gabe, Amangboru. Molo tung pe songon on parjongjongnami, Tulang, holan tangga na somba do hubaen hami tu hamu angka tulangnami, ompungnami. Las ma roha ni angka damang. Asi ma roha ni Amanta Debata, martangiang ma hamu tu Amanta Debata asa anggiat hamu na tu jolo dipasupasu angka tondimuna, lomak lehon salongan ni angka pinompar ni angka tondimuna on. Asa boi hubaen hami na denggan, na denggan, na tu jolo tu hamu angka hulahulanami. Boi hubaen hami nian marbungabunga tanganmuna na tu jolo. Alai molo tung pe holan tangannami na somba, ate Tulang, las ma rohamu mamereng. Molo tung pe asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, sada sinompa garing ma na dua sinompa ubi. Molo tung pe pigapiga bahenon, rajanami, hubaen hami ba songon na palas rohanami. Jadi ganupan ma dao na dua ate Tulang. Songon i ma sahat ni hata. Amang parmusik nami, asa saboan nami ma tulang nami on. dohot tongtong nami on na baru mangoli on. Tangkas ma jo baen amang parmusik nami. Marapul-apul Debata ma jo. ate. Hatanami na mandokkon, asa tuat hami tu panatapan manatulak simanindo. Baen hami hasahatan las padomu tu sitio-tio. Ise na dapotan nangkinai, rap minum ma hita hu kode da. Ise na mamagoan kunci, dijalo ma tukang musik. Mamagoan kunci. Dapotan. Tu hulahula nami Samosir do Simarmata. Tulang Sijabat do Simarmata. Bona tulang Sinaga do Malau. Bona ni ari Sidauru do Sitanggang. Tulang rorobot nami Nainggolan. Hulahula na marhahamaranggi Sitio, Sijabat, Simarmata. Hulahula naposo Situmorang, Simarmata dohot Simanjuntak. Sisada haroro ma hamu raja nami. Hulahula nami. Hulahula sian tulang, bona tulang sahat tu bona ni ari. Baen damang parumaen na sahutomutomu nami. Goar ni si Pir Tondi na huboan hami hombar di gokhon dohot joujou na pinasahatmuna di na manjalo pamasumasuon dope i ma ibebere nami dohot boru nami. Anggiat ma dohonon nami ma, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna. Julujulu ma nang angka pangomoan. I ma tutu raja nami. Sahat ma sauluna tinogu tu bontean, nunga hupasahat hami. I ma angka boras si Pir Tondi, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Songon na so gale. I ma tutu. Gabe ma. Hulahula sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. I ma marga Sialoho. Ma, laho manortor ma hami. Alani paboa sahat hami di natuatua. Sianjur mulamula, sianjur mula tompa, baen ma tu gondang mulamula i. Palas padomu tu gondang somba. Mauliate ma parkasi. Hami Haloho dohot hulahula nami saluhutna. Di na laho ma hami marsomba tu adopan nasida. Hata na matua na mandok, ndang suda pundung i ahu sampe balia. Ndang suda hami ro marsomba tu raja nang pe sibahenon nami na so. Alani pe hamu gondang somba i. Raja nami, na boi tarpasahat nami, dalan na marsomba tu raja i, Debata ma na manggohi di angka pasupasu. Emma tutu. Pasahat. Didok hita suda purung oto sangkot jadi balia. Marhitehite haroro ni mandapothon hami las tu roha nami. Ala marbungaboga nang dohot tangan nami, niutur dangkadangka, angka dengke dengke, ro mandapothon hami marangkup dohot tema dohonon nami, mauliate godang. Asa anggiat ma marhitehite sian tangiang nami sinur ma pinanganmuna, gabe na niulamuna tu joloan ni ari on. Alani dohonon nami ma, asa margot na mananton di agata di robean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna ma saluhutna na manjalo. Lam tu gandana ma di hamu raja ni pamoruon nami. Alani nunga singkop las ni roha nami, hombar di angka naung simpul dijumpai ho. Hutopothon ho angka raja ni angka hulahula saluhutna. Las ma roha nami. Adong dope sipangidoonmu amangboru. Manang na jolo hundul ma hami. Marmeme anakkon nami. Asa anggiat meme nami on meme las ni roha, meme panggabean. Asa gabe boi parumaen ni nang angka parisi ni boru nami on. Alani baen ma jo gondangna songon hami, santabi da di hita angka marga raja ni hulahula saluhutna. Hami angka marga Samosir, pada marlong songon Simarmata, angka na burju do hami maranakkon. Vokal Honda, anakkonki do hamoraon di ahu. Iya. Jai, laos madunggu ma tu hasahatan. Hei, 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 hei. Tunggu dulu nanti. Please, please. Ya. Tidak, ya. Sabar ham, sabar ham. Ayo. Iya. Hupasahat hami ma tu bona ni hasuhuton. Gabe ma tulang, mauliate. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku menebus dosaku. Dari terbitnya matahari, ya sampai tenggelamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang, dengan kecapi, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang, dengan kecapi, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Amang parmusik nami. Ra, diboto hamu do i. Baen ma tortor, baen ma tortor ma hami mangalo-alo tondong nami, tondong baru maringging, na sian Pematang Raya, baen ma tortor sitalasan. Mulak nasiam di sini, mulak botolni. Iya, na mangiring bani Bapak Tua son, langsung nasiam. Bapak Tua. Langsung sada piring. Buat nasiam tong di sini, mulak botolni. Iya. Sian tema Tal Raya. Parmusik nami baen ma tortorna Na Rondang Bintang i. Dapot. Tuah na maramos. Halani ai anggo iboto nasiam, Martandang Ahu na Bodari, iboto nasiam do lagu ni ai. Iya, jadi kebanyakan. Goyang, goyang, mari bergoyang, Bapak Ibu, dengan makoso, pasada hita mahuta, pasada hita mahuta, eta bergoyang, Bapak Ibu. Naeng sihol pasahathon adat ni hita na martondong maranak boru. Dison on pe hubaen hanami minakminak tudutudu ni sipanganon. Hubaen nasiam tondong nami, metmet bolon pe on, malas ma uhur ni tondong nami. Dohonon nami ma hata na matua, toras bulung timbahon, torasan bulung sirere, horas ma nasiam na manjalo, sonai ma hanami parboru ni nasiam na mambere. Asa tinitip ma tinopa, hurung na isi ruma, otik so sadia pe sipanganon na hupasahat hami on, sai Tuhanta Debata ma pasauthon di angka pasupasuna. Sidok boti ma hami di nasiam tondong nami haganupan. Terima kasih, Pak. Jadi songon on pe mangkela nami, namboru nami, na boi nami. Asa hatahonon nami ma boras marperepere, boras na isampakkon. Horas hanami tondong na mambere, horas nasiam haganupan na manganhon. Ai ma hata nami, terima kasih ma. Terima kasih ma tondong nami. Jadi boha suhut nami, hamu jolo parjolo rai ma. Tenda na i pasar. Hamu ma pasahathon. Dohot. Au ma. Na i jolo jabuan. Iya. Rumah jagal. Bagi jagal. Bagi ikan, bagi ikan. Hami sian tulang nuaeng huboan hami dengke na mokmok di atas ni na las. Asa mumu panggabean, mumu parhorasan. Dengke simundur mangundur las ni roha di joloan ni ari. Otik songon dia pe na boi tarpatupa na tulangmu dohot tulangmu. Dohonon nami ma tintin na tinopa, hotang binola pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami tulangmu, abangmu, bapakmu, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sahat ma solu, sahat tu bontean nunga hupasahat hami dengke na simundur on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, ai ma tongon, ia, seng adong marga Sihaloho na mandokkon ai ma tongon. Ia, adong dope na dapotan indahan dison. Adong dope na so dapotan indahan, parhobas. Parhobas, ise na, adong na so dapotan indahan. Na i jolo. Molo tung selengkap pe sude daftar ni anggota na mangalehon, boi ma menyusul paturehonta. Jadi hami na pasahathon anggaran dasar ni i ma punguan Silahisabungan boru, bere dohot ibebere. Asa hata na matua na mandokkon, asa titik ma siompa, godang les ni ruma. Otik so sadia statut na baen ni peraturan Silahisabungan, Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Sai manjalang ma hita. Ya, ala adong do kesibukan ni ketua. Ro pe hami muse mandapothon hamuna ate jo. Songon i ma sian hami parentala. Laho pasahathon anggaran dasar ma hami, i ma punguan na tolu, tu bona ni hasuhuton, baen damang na hombar tusi. Jemput hamu alai unang goma. Pamasuk ma tu sakuna.